Кыра дохуоттаах ыалга туһуламмыт бу программаҕа Чычымах үс ыала хапсыбыт. Программа биир сыл үлэлээбитинэн кыһалҕалаах туһаммакка хаалбыттар бааллар. Чычымах олохтоохторо Анна Егоровна уонна Михаил Егорович Васильевтар бу дьиэлэрин отучча сыллааҕыта туттан киирбиттэр. Уруккута манна тыа буолан сирэ олус нүөл эбит, ол иһин дьиэлэрин акылаата хамсаабыт, итиэннэ кэнники угут сыллар үүнэннэр акылааттара эмэҕирбит уонна тэллэйдэммит. Онон бу Баһылайаптар акылаат маһын уларытыы диэн программа хөргүтүллэрэ буоллар диэн биир улахан баҕалаахтар. Сэргэстэһэ турар ыалларын дьиэлэрэ эмиэ хамсаан иҥнэри барбыттар. Михаил Егорович дьиэтин акылаата эмэҕирэн тостон туора барыар диэри дьиэ түһэн, хамсаан хам баттаабыт. Хубу тостон акылаатым буолла дии. Мана эмэҕирэн буота олохтоох бу эмиэ муох турар бу. Ээ тосто сытар дии. Тосто. Аны эбиитин кэнники сылларга мас тэллэйэ буулаабыт. Дьиэлээхтэр норуот ньыматын үксүн туһаммыттар. Отуус кубатах пемас диэн пемас диэн манна туу кутабын. Порошок. Порошок кутабын. Ол тэллэйи арыый да тохтотор үһү диэбиттэрэ. Ол иһин итини кутабын. Кэнники угут сыллар буоланнар үгүс ыаллар дьиэлэрэ тэллэйдээх, акылааттара сытыйар. Биһи буоллаана бу билигин дьиэбит наар били уу киирэр буолан муостата наһаа тымныы. Биһи акылаатын барытын уларытар буоллахпытына иһин балачча үп барара буолуо дии. Кырата сүүсчэкэ буолуо дуу? Буолара буолуо дии саныыбын. Программа ис хоһоонунан нэһилиэк улуус дьаһалталарыттан отуттуу бырыһыан угуллара бу балачча үбү эрээр хамсааһыҥҥа сүҥкэн көмө. Онтоҕо улахан көмө буолла дии. Ону киһиттэн уларытарга иһин билиим барыта тугур наймылаһан олорото босхо оҥорботтор буолла үлэлиир дьонно. Ону хайаан даҕаны көмө Баар буолата уларытар уларытыахха сөп буолла. Билигин истиэнэтэ күн наһаа куһаҕана суох үчүгэй. Акылаата уларыйара буолла тура түһүө этэ. Васильевтар курдук бу программаҕа киириэн баҕалаах Чычымахха үс ыал баар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.